Yaxamna, buen gulacho, payas. Buenas noches, ¿cómo están? Hoy en Brasil se va a hacer un postre dulce, muchachos. Tatlı. Un postre dulce, oígame pues, oígame postre dulce. Vamos a ver. A ver, vamos a terminar los Gulach. Esto Eso aquí se llama gulach. O miradet. Vienen, son 11 hojitas de estas, muchachas. Esto, demás que se conseguirán en nuestros países, no sé. Pero tiene un sabor como a las hostias que le dan a uno en las iglesias, solo que sin nada de, de sabor, ¿me entienden, No tiene nada de sal ni nada de, de dulce. Ah, él dice que eso es como de, como de arroz. Sequirus de 800 gramos de azúcar. Decoración. colación. Nueces. Quieras. Cerezas. Uno paquete. Vanilla. Vainilla. Y kilitre. Dos litros de leche. Dos litros con un vasito. Ay, ay, 100 extra. De 100 milímetros. 100 mililitros de de leche extra evet, sütimizi... va a poner a hervir la leche muchachos yo nunca he probado esto muchachos es primer vez yo me imagino que eso queda grandecito pues acá se ve y que queda como pues en la caricatura y en la foto se ve que es queda gruesito por las capas que se que se, le, se le ponen, se arman. Vamos a ver qué tal queda, muchachos. Eh, dice que esto es de arroz. O sea, sería como arroz en leche, solo que así en este estilito. Luego, le, luego les digo a ver qué tal. Si es eso o no. Yo imagino que sí. Estuvimos buscando, yo les dije que día estuvimos buscando... Eh, agua de rosas, comestible, pero no la encontramos. Y era para preparar esto: Ahí le echa eh, el azúcar, 800 gramos, tal cual como dice acá, muchachos. 11 hojitas de esta no se les olvide. Uno paquete, vanilla, un sobrecito de vainilla. Quítese Marjorie, quítese. <laughs> no estorbe el paso. <laughs> Mezclan. Esto que más tiene ahí, esto le ponen ahí, así de decoración. De esas. ¿Cómo llaman esos verdecitos? Molidos con. Esto es como una cerecita lo que tiene ahí, no sé. Vamos a ver, ¿qué tal queda, parcero? Amor, eh, ¿Tarchiño? ¿Tarchiño? No. ¿Qué? No. tarchi? ¿Cómo no. es? Ah, sí, sí, sí. Muchachos, yo le dije a precio que si le echaba, que qué tal si le echábamos canelita. O sea, o sea, arroz y leche, que se respete, lleva canela. Sí ah, o okay. qué? Sí. Y como a mí me fascina tanto, muchachas, la nuez moscada le dije que le echara un poquitito. Abunda ahí. Le dije que le echara un poquitito. ¿Moscat? No, no. Dios no, de No, yo ya no. Mi suelo ver personal. Está arche. Está arche la talón. ha hecho la canelita. Uh -huh. A mí me parece que la nuez moscada le da un sabor a todo muy delicioso. Al chocolate, uy. Al arroz en leche, uy. Toca secreto de nosotros, parcero. Bien, eso. Extra, caballero, extra. Uh. Tacaño y no. Ahora turco, no? <laughs> <laughs> que, que ya no es un postre turco, dice. Ya, vamos, ya, okay, eh, okay. o sea, una combinación de... <laughs> sí, la, latín turco. <laughs> la, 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 la. El postre latín turco, muchachos. Vamos a ver qué tal queda. Sí, eso, eso es así. Eso es, haga, haga cuenta, el arroz en leche. <risa> <risa> muchachos. Ok. Ok, ¿qué más? Sinde. Hmm. Javis, y A ver. Este parcero va a triturar, a triturar, bien trituradas las nueces. Şimdi bueno, ahorita vamos a esperar a que la leche hierba, parceros. A ver, sucumus, la leche? Le işte. huele muy rico, amor, cocuneo. le huele muy rico. Gracias. <laughs> Gracias, dice. Gracias. Huele débil. Y qué, ¿sí? Empieza con dos cucharadas. Me so no va incorporando las hojitas. Ay muchachos, huele. Amor, cocune. Mm -hmm. Huele espectacular. voy ya estoy claro. Mucho. Yo le va agregando buena lechita. Qué locura. Nos ha llegado visita. Hola, Luciana. Esto es para la visita que viene mañana, muchachos. Ustedes ya saben quién viene mañana. A ver, Luciano. Aquí llegó la música de fondo. A ver, muchachos, no importa que se dañe la urma de las hojas. Luciana, venga, venga, venga Venga para acá, mira, mire, mire, ay, miren, esto es tan bonito. Aquí toca que entre, entretener a Luciana, venga para acá, venga, eso, vaya, vaya, poco yo vaya, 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 poco vaya semen obediente mi niña aldı üç, aldı ahora serían cuatro hojas Y le hace lo mismo. Ya vamos, va por cinco hojas y ya le va a agregar las nueces. Miren cómo quedaron. Entonces, se las va a agregar, saben que es una hojita. Leche súper caliente, una hojita, leche súper caliente, cosa que cura todas las hojas. Muchachos, huele, le cuento que huele a merito, merito a arroz en leche, parceros. Sí, amor, sí. Ya, le va, ya va a estar, mi amor. Emir ya, a mí ya le está yendo el olor para él. <laughs> Ay, que quiere comida. Muchachos, vean. Entonces ya luego ahí yo lo que hace es, vuelve y hace el, lo mismo con las mm, otras capas. Hace lo mismo. Una hojita, leche, hojita, leches. Hasta que no lo sé. cuando sí, sí, ya tú terminemos. Tú. Espera. Le mostraremos qué tal para mi esfera, para mi uh -huh. esfera, no se suena extra. Ah, si, sí, ya que si quieren, que bajen que, bajara, que bajara un poquito para luego eh, a, a, a echarle a otras hojitas encima. Sí, bueno, a ver, Son He hecho dos capitas más y le está agregando el, la nuez que le quedó. ¿Cómo ha crecido eso, muchachos? Espera, Quedan tres hojitas. Volvo, volvo, mucho más. Uy, qué hueso. Muchachos, vea, ya él por último le va a echar agüita ahí. Le echa el último poquito de leche. Luego le agrega el poquito de cerezas. 30 minutos, espera todo. 30 minutos en la nevera y listo, para la muela. <laughs> ya espero 30 minutos en la nevera, entonces, eh, mire, aquí ya lo está. Porcionando, esto sí es, es, es arroz en leche, muchachos, definitivamente. Aquí está mi hija chismoseando. Les doy una muestrica de mi hija. Espera para que vean a mi hija. ¿Cómo mi pagó la cámara No, no, ella es muy esquiva, no, no quiere. No le... bueno mami, no, no. Angie, mire, vea, mire el arroz. Aquí está mi hija también chismoseando. Aquí está mi hija en la chismoseadera. No tranquila mami que no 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 está apuntando la cámara. Sí. cada porción con cerezas. Es que es hasta pulido el, el turquete este. ¿Quién lo ve? Esos son cerezas ¿Pu con uh, rechelamos. No. ¿No? Bajaron, eh? Ah, con crema chantilly. Eh, sí con. si es? Sí, esa, esa, la rujitas que se le echa a las a, la, a los helados, muchachos, esa sí. Es esa combinación. Miren, miren, les muestro. Miren. Combinó cerezas con esta uh, crema, con esta salsa. Aquí va a servir. Aquí está muchachos. Así ha quedado. A uh... Buen provecho muchachos. Recomendado. Espere, espere, yo pruebo. Espere, no, espere, parcero. Espere, ¿cómo así? Espere muchachos que... Eso es probando ¿Por porque... Porque como así que... Que va, que va. Bye bye. Espere, ¿verdad? Espere. Espere muchachos. Vamos a probar. <laughs> muchachos, a ay muchachos, ay impresión, muy no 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 muchachos esperen esperen Antójense, ah. muchachos, abren la trompita, abren, sí. abren. Ah.